Kwi-long run namhlanje bufanele ubaleke u-60 as part of i-preparation ye-comrades. I-comrades yakho yokuqala ihambe njani? Ndiphele kwa 57 kilometer. Ndiye ndalahleka somewhere because bendibaleka ne-guys up to 55. From 55 we're supposed to be turning somewhere. Then bandishiyeka ngemva so ndalahleka ndithe xa ndiphangase xa ndigqibonyuka i-Red Cross ndabe ndiku-57 ndacima ifowuni yam because from i-Red Cross to akazukwenzeka u-60. Masithethe nge-decision yakho yobaleka i-comrades. Yintoni ekwenze wadicide ubaleka i-comrades? Ndizibona ndifithi nam baleka ndifuna uyitraya because ndayibaleka last 2025 ndayibaleka i-Two Oceans and I had fun. Ndagqiba ngo-5:18 so ndifuna utraya into more than 56. Take us through training yakho for i-comrades. Yintoni obuyenzile all these months uprepare i-comrades? Okanye yintoni oyenzayo? Take us through preparation. Ndaqala on Saturdays siba ne-long runs. Kuyaxhomekeka up to 30, 25, 15. Kuyaxhomekeka uba baleka mna ndibale ku-25 okanye u-30. Then on Sunday ibe ngu-15. Then on Monday ibe ngu-12. Then on Tuesdays is big sessions. On Wednesday ngu-12 kilometer. On Thursday zi-hill repeats. And then on Friday siyafesta. Then siripita loo nto it's helping me because ndibone namhlanje oko bendibaleka ne-guys kasisime sibe ibingu-grab and go kwi-water points and I'm not that tired. Angathanga ndibaleke u-57 kilometer, it's like bendibaleka u-15. Kule ultra oyibalekile wawenze bani ixesha? Kwa eMdantsane? No, kwi-ultra, any ultra that you've done? Yayingu-2025 i-Two Oceans ndandenze u-5:38. eMdantsane wenza bani kule nyaka? eMdantsane ndenze u-5:18 but ndaye ndascratch i-calf yam yaye yohlukana phakathi Greenick xa ndinyuka phayana. So I walked from a Greenick to ufinish. So But injani ngokulo injani? i-right ndaye ku-Cedric wenza i-magics i-right shem. Okay. What are your fears nge-comrades and what are you looking forward to? Andiyoyika into endingayaziyo mna. Okay. So I'm not afraid but I know mna ndifuna uyigqiba qha andina-target uba ndifuna ubaleka i-7 hours 8 hours. Ndiyaphayana to have fun noba ndiyigqibe qha i-aim yam kukuyigqiba andinayo enye into cause andikwazi uba ne-target kwinto endingayaziyo. Ukuyigqiba kuzawuthetha ukuthini kuwe? Yo, it will mean a lot. Kuzaminish uba ndi-comrade finisher. Yo, I cannot wait. Thanks. Uqale nini ubaleka? Ndiqale, it's been 2.5 years ngoku. Ndiqale 2024 ngoMeyi. Yintoni yakuqalela kwe-running? I'm asthmatic. I'm severe asthmatic, so my doctor suggest uba ndenze something exercise. So I've tried everything, even cycling, swimming, ikhona le nto yayishota. So ndatry running, then kwa-running I love running, so ndiba happy when I'm running. So ayivuki i-asthma when you're on the run? Yeah, andisayazi noma yintoni. Yaphela tu? Andisasebenzisi kwa i-asthma pump. Doc, ungayimameli ke le nto ndiyithethayo. Andisasebenzisi kwa i-asthma pump but my doctor does not know that. Okay. Okay, thank you. Sure.